สวัสดีค่ะ le yaꞈ shehˍ htaˇ a tcuhˉ hpiˇ law mehˍ le, kiˍ jaˇ e leh le, teˇ paˉ awˬ k'ai law le, teˇ paˉ ไลฟ์สด a te a ve teˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai sheˍ laˇ ve le. Yaꞈ k'aw chi teˇ hkui le, เพจ ไฮ Laˇ hu yaˇ hpawˇ gaˬ la-oˬ naˉ le. เพจ ไฮ Laˇ hu yaˇ hpawˇ gaˬ la-oˬ mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment le, g'a ga daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ tcuhˉ laˬ na e ve le, aˬ ma te chehˇ le k'oˆ k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ heh hk'aw k'ai chehˇ ve le hk'e te leh, maˇ moˍ cehˬ ti ve naˉ, hk'e te leh awˬ ti maˇ peuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le, meuˇ aꞈ maˇ gaˬ la ve yoˬ le. Ti maˇ peuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw meuˇ aꞈ maˇ gaˬ la ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ bon daꞈ jaˇ k'oˆ ma pehˇ teˇ k'oˍ mawˬ ve k'oˆ ma le, heh ceˬ awˬ le, a lo yaꞈ nyi pehˇ hkaˆ leh ve mehˍ jaˇ. Pehˇ g'uiˬ kaꞈ teˇ mvuhꞈ hk'u hk'u g'a laˇ ve mehˍ, teˇ hkehˇ hpu ma hpaˆ hpaˆ le, a lo awˬ bon daꞈ jaˇ le yaꞈ nyi. Pehˇ teˇ k'oˍ mawˬ ve k'oˆ ma, miˬguiˬ hk'aw ve pehˇ le, miˬguiˬ hk'aw ve pehˇ, pehˇ maˇ k'ehꞈ k'oˆ ve ceˇ le, pehˇ maˇ k'ehꞈ le, ngaˬ viˉ ma k'oˆ leh, le pehˇ maˇ k'ehꞈ k'oˆ ve ceˇ le. Teˇ k'oˍ mawˬ ve le miˬguiˬ hk'aw le, a lo awˬ yehˬ teˇ k'oˍ ma ma le, yaꞈ hk'aˇ awˬ g'uiˬ le maˇ awˬ lawn mehˍ le, awˬ g'uiˬ le g'a maˇ le, awˬ g'uiˬ le teˇ hkehˇ hpu ma ma hk'e g'a k'oˆ ma, a lo yaꞈ puiˉ haˉ hk'e te leh pehˇ teˇ hk'e cheꞈ laˇ ve le laꞈ taw pehˇ a. Pehˇ kaꞈ teˇ hk'e cheꞈ laˇ ve mehˍ laꞈ taw pehˇ a. Pehˇ g'uiˬ leh gaˇ ve htaꞈ pa taw le, pehˇ cheꞈ laˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ ve naˉ. Teˇ hk'e cheꞈ hpehˇ laˇ ve le laꞈ taw pehˇ a le, hpoꞈ kaꞈ hpoꞈ ve law mehˍ le pehˇ chi le. Pehˇ cheꞈ laˇ ve le, yawˇ ve awˬ g'uiˬ leh gaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, pehˇ kaꞈ teˇ hk'e cheꞈ laˇ ve le. Gaˬ laˇ peuˬ k'o le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ peuˬ k'oˆ a laˇ mehˍ le. Pehˇ g'uiˬ leh laˇ mehˍ, ngaˬ geh awˬ yaꞈ puiˉ pehˇ teˇ k'oˍ mawˬ ve le, awˬ k'oˍ kaꞈ cho hoꞈ le, aˬ teˇ hkui คลิปวิดีโอ htawnˍ ve, aˬ teˇ hkui taꞈ tawˍ peuˬ a laˇ k'o maˍ laˇ le, awˬ k'oˍ cho hoꞈ hoꞈ ve le. A lo g'a mehˍ. Teˇ hkehˇ hpu ma leh teˇ mvuhꞈ hk'u g'a law le pehˇ g'uiˬ le. G'a mehˍ le, g'a mehˍ le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. Taˇ baˬ la sheˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laˬ leh ve mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ ceuˬ laˬ leh ve le. Taˇ baˬ la heꞈ mehˍ. Taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve naˉ heꞈ mehˍ le. Nawˬ hui maˇ cawˬ k'o ngaˬ ceh mui a leh naˉ uˉ te kaꞈ le. A shu aꞈ te maˍ piˇ-oˬ le. Nawˬ hui maˇ na laˇ k'o naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ le, oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ maˇ ve heꞈ nyi sheˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ iˉ kaˆ hehˇ leh kiˍ ve naˉ le, iˉ kaˆ hehˇ a leh teˇ pawˆ teˇ chawꞈ taˆ la ve le, awˬ kaꞈ maˇ caˇ ve yaꞈ puiˉ pehˇ g'uiˬ leh jaˇ leh bvuhꞈ jaˇ le yaꞈ nyi le. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh le, teˇ peuˬ nyiˇ peuˬ hto a laˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, a ciˉ hto a laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ. A lo lo, yaꞈ nyi awˬ miˬ k'oˍ duˇ ve k'oˆ ma iˉ suhˍ cehˬ ti ve le. Maˇ moˍ cehˬ tuˉ k'o ti peuˬ a-oˬ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ teˇ ha cehˬ ti peuˬ mehˍ le, maˇ moˍ cehˬ le. A vaˬ hk'a dawˇ maˇ g'a ti sheˍ le, miˬ k'oˍ tuˉ k'o duˇ tehˉ-oˬ le hk'e k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hkawꞈ nyi law k'o, ngaˬ kanˉ maˇ taˇ lawˬ le hk'e k'o, ngaˬ maˇ g'a k'ai-o naˉ. Yaꞈ nyi awˬ, a lo le, miˬ k'oˍ duˇ ve kaꞈ maˇ nga-e law mehˍ le, hui jaˇ. Hui a mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ mawˇ te ve lehˬ le, a yehˇ yehˇ te ve yoˬ le, hui kaꞈ le. Maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le, a ma kaꞈ maˇ hkuiꞈ k'o maˇ g'a caˇ k'oˆ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na yuˬ law mehˍ le. Maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le. Hkuiꞈ bvuhˆ k'o caˇ bvuhˆ a k'oˆ ve le. Maˇ hkuiꞈ k'o maˇ g'a caˇ ve le. G'a te caˇ ve yoˬ le, a shu kaꞈ le. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, g'a te caˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ nyi haˉ chaw teˇ ceuˬ ve kanˉ teˇ kaꞈ te maˇ hpehꞈ-oˬ law k'oˆ ma le. A ma te le k'oˆ k'o, le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo lehˬ le, g'a hpu g'a ve chaw peuˬ laˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ma. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, g'a hpu g'a ve toˉ awˬ piˍ yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ hpu chaw awˬ hpfuhˇ i k'ai ve k'oˆ ma, caˇ tuˬ hk'aˆ ve naˉ. Hk'e k'o peuˬ laˇ ve teˇ ha chaw laiˉ ceuˬ neˉ hui vuiˬ caˇ g'a jaw ve le, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui law k'o le, teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ g'a ve le. Hk'e k'o oˇ htaˇ law k'o hkawꞈ sawehˇ พิเศษ jaˇ-oˬ ve kaꞈ le 30 baꞈ ceh tiˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ le พิเศษ jaˇ ve law k'o 70 80 gaˬ-oˬ law mehˍ le. Hkawꞈ sawehˇ le hkawꞈ sawehˇ teˇ hpaˍ le a lo awˬ hpfuhˇ taˇ awˬ mehˍ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui hpu teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ hpfuhˇ yawˇ k'ai ve hk'e le k'ai ve naˉ le, awˬ tehˬ tehˬ hpu toˉ k'awꞈ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ mawˇ hpfuhˇ hk'aˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le hpu awˬ hpfuhˇ yawˇ ve hk'e le k'ai ve yoˬ le. Kaˇ chehˇ-aw mehˍ ceˇ, kaˇ daꞈ-a ceˇ, hto laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ haˉ le le law na ve ceˇ, nawˬ hui law na ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve htaꞈ pa taw hk'aˬ ma hui kaꞈ le, hk'aˬ ma hui kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ taw aˉ k'o ngaˬ kaꞈ maˇ zuhꞈ-e mehˍ le, hk'aˬ ma hui kaꞈ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ shiˍ ve le, nawˬ hui law na ve le, Laˇ hu yaˇ law na ve le. Hui hk'aˇ, hui hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Oˇ, yaꞈ puiˉ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Yaꞈ nyi toˉ k'o mvuhˇ haw hpuiˇ-a k'oˆ ma le, mvuhˇ cha chiˇ-a k'oˆ kaꞈ le, mvuhˇ haw hpuiˇ lehˬ cawˬ le, mvuhˇ cha chiˇ-a k'oˆ kaꞈ le. Yaꞈ nyi le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw hpuiˇ-a mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, kaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ le, meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ la ve naˉ le. Chi teˇ hkui 600 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le hk'e k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ 183 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ taˇ luˇ piˇ mehˍ le. G'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Le, g'a ga chehˇ a laˇ sheˍ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon te ve naˉ le. Yaꞈ puiˉ haˉ, teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le suhˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ ha pa, meˬ ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˇ nyi le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, suh nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Suh nyi k'oˆ ve chaw vuiˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ nyi toˉ k'o hk'a dehꞈ maˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ ราชการ kanˉ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Hku hawˉ hkanˇ le aˉ yaˇ yuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ yaꞈ nyi le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ Hku hawˉ hkanˇ htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi le kanˉ jehˇ ve le a cuˇ yaꞈ shaˉ naˉ teˇ kaˬ le le kaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด te leh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ naˉ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyiˇ hpawˇ teˇ geh le awˬ tcuhˇ cehˬ k'oˆ ve naˉ, ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve chaw, g'a mawˬ peuˬ ve chaw law k'o, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ sheˍ mehˍ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ le, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ cehˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le fuiˍ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ peu te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawˉ teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ yawˇ ve chaw le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law mehˍ le mvuhˇ yeˬ maˇ yawˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le 60% taˍ leh 70% ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law le laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน hpawˇ maˇ k'oˆ อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ yawˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ nyi shaˍ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve naˍ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ tuˉ k'o maˇ awˬ ve le, teˇ hkui mvuhˇ naˆ teˇ hkui mvuhˇ cha chiˆ leh le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ taˆ jaˇ ve k'oˆ kaꞈ 33 องศา ceˇ mehˍ le. Hk'e taw taw maˇ haw jaˇ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi mvuhˇ haw hpuiˇ leh cawˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ shawˉ pawˍ le, shawˉ pawˍ ha pa suhˉ ngaˇ nyi yoˬ le, shawˉ awˬ kaˇ k'awꞈ te yoˬ le. Ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh 10 nyi le, 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ peuˇ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 40% taˍ leh 60% hk'e tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. Lehˬ le chi teˇ pawˆ laˬ ve lehˬ le mvuhˇ yeˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ le vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ taˍ loꞈ e ve mehˍ le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh 10 nyi le, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ hkeh la ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha chiˆ k'oˆ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ le mvuhˇ yeˬ teˇ peuˇ teˇ peuˇ hk'e te laˬ laˇ k'o le, gawˬ leh g'a zuhꞈ leh le, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le mvuhˇ cha chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haw chiˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ leh hkeh ve k'oˆ ma le. A ciˉ hkeh ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh, laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui gu hehˇ leh le faˍ chehˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh le laꞈ ceuˬ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn peu teˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh le chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyiˇ law teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ teˇ hkui nyi nyi shaˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve toˉ k'o 10000 g'aˇ ve awˬ hawˉ ve caˇ laˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a heꞈ law le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo le 9288 g'aˇ ceˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve. Yaꞈ nyi le a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw naˬ leh suh ve teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ taˆ la law le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hkeh a heꞈ le 100 g'aˇ ve awˬ hawˉ ve caˇ laˇ chehˇ a heꞈ ve naˉ, yaꞈ nyi 82 g'aˇ ceˇ mehˍ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ neˇ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve le ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve aꞈ le ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. A naˍ โควิด tehˆ g'a ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le โควิด tehˆ g'a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ laiˉ hpawˇ kaꞈ yawˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ la ve htaꞈ pa taw le laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ la ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh nyi nyi shaˍ le ceˇ haiˉ hpawˇ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le PCR hpawˇ tehˆ g'a ve awˬ 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ATK tehˆ g'a ve awˬ 1400 g'aˇ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ bon daꞈ law le ceˇ haiˉ hpawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a naˍ COVID hpehꞈ leh suh ve caˇ laˇ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ a naˍ COVID tehˆ g'a ve lehˬ le, teˇ kaˬ le le kaꞈ cawˬ ve law le. 18 a hpeu le teˇ a hpeu le le kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve law mehˍ le. A naˍ COVID chi k'oˆ kaꞈ k'e zuhˇ ve yoˬ le, yawˇ maˇ k'e kuiˬ leh maˇ cawˬ law mehˍ le. K'e zuhˇ ve le a naˍ COVID chi kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ nyi a naˍ COVID tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e le naˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ COVID tehˆ g'a ve awˬ le, PCR hpawˇ tehˆ g'a ve awˬ 135 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ ATK hpawˇ tehˆ g'a ve awˬ 2637 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo COVID hpehꞈ leh le naˬ leh suh ve chaw awˇ g'aˇ cawˬ ve law le. Chaw suh ve ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le kaꞈ cawˬ chehˇ law mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ COVID 19 le hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh le yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ taˍ heꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ loꞈ e yoˬ le. Vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le คณะรัฐมนตรี yawˇ hui jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ le. Chi hk'aw ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ ve le ngaˬ hui te mi te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi hk'aw paˆ awˬ kaꞈ caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh te laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Caˬ suhˍ hpfuhˇ le โครงการประกันรายได้ k'oˆ ve naˉ le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ te laˬ jaw a ve โครงการ teˇ maˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'aw ve awˬ yanˇ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh te k'ai tuˬ sheˍ ceˇ le. Caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le awˬ hpfuhˇ maˇ g'a yawˇ jaiˇ tuˬ naˉ le, yawˇ jaiˇ ve law k'o kaꞈ le รัฐบาล yawˇ awˬ hpfuhˇ ประกัน laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw le oˇ ve hk'a suhˍ shawˍ leh le, nawˬ รัฐบาล ประกัน ve awˬ hawˉ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le รัฐบาล nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ htehˍ laˇ ve naˉ le caˬ suhˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le คณะรัฐมนตรี jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ peuˬ ve yoˬ ceˇ le. โครงการประกันรายได้ le awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve hpu งบประมาณ jeˬ cheˆ teh taˍ ve kaꞈ 1900 laˬ hpu hk'e jeˬ cheˆ teh taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ti mi caˬ ti a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la leh iˉ kaˆ htuꞈ ve maˇ k'oˆ le, ti mi caˬ ti chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ti mi caˬ ti a ve suh peuˬ ve a naˍ geh ve le caˬ yawˇ taˆ leh suh peuˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ le, ga tuˬ awˬ pon htawˇ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ รัฐบาล โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ti mi te caˇ leh le bon maˇ daꞈ leh oˇ teˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le caˬ yawˇ taˆ leh caˬ suh peuˬ ve law k'o le teˇ lai ve a 595 baꞈ hk'e ga tuˬ tehꞈ k'oˆ leh le jeˬ cheˆ taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Jeˬ cheˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh ภัยธรรมชาติ k'oˆ ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh le caˬ iˉ kaˆ htuꞈ pehˍ peuˬ ve kaꞈ le, teˇ lai ve a 1190 baꞈ hk'e ga tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo chi ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ yuˬ keu taˍ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ ti mi te caˇ chehˇ ve chaw maˇ mehˍ le. Hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e gu a law le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o caˬ suhˍ hpfuhˇ le ceh tiˉ awˬ hpfuhˇ ประกัน laˇ taˍ ve le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ti mi a naˍ geh ve k'oˆ naˉ le caˬ yawˇ taˆ leh suh peuˬ ve maˇ k'oˆ le iˉ kaˆ htuꞈ pehˍ peuˬ ve chi hk'e teˇ hpaˍ luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ ve law k'o kaꞈ le ga k'ai tuˬ ve โครงการประกันรายได้ awˬ hk'aw lo kaꞈ le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ca leh le yuˬ keu taˍ ve law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui le heh ngeuˇ muiˬ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ bon daꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ bon maˇ daꞈ g'a hpuˇ puiˉ a le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le ngaˬ hui a haˉ k'oˆ ve naˉ le vaꞈ g'aˆ caˍ tuˬ ve a haˉ teˇ hpaˍ chaw awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, teˇ yanˇ le sa maˇ chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ti maˇ jaˇ awˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ loꞈ la ve law mehˍ le. Sa maˇ le to nuˇ to shaˆ htaꞈ caˍ tuˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve sa maˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la ve chaw le hpa siˉ le sehˆ ha pa hpfuhˇ maˇ g'awˆ piˇ ceˇ le sa maˇ le sa maˇ hpfuhˇ maˇ g'a taˆ tuˬ naˉ le. Hk'e k'o chi ve kaꞈ le sehˆ ha pa hk'e hpa siˉ maˇ g'awˆ piˇ tehꞈ k'oˆ leh รัฐบาล le jeˬ cheˆ taˍ peuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui saˍ maˉ miˬ le, nuˇ to shaˆ htaꞈ caˍ tuˬ ve saˍ maˉ nyiˉ te ve teˇ hpaˍ hpaw caˇ daꞈ ve saˍ taˍ naˉ le. Hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ saˍ maˉ hk'a dehꞈ maˇ lawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, maˇ lawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le, le maˇ lawꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, saˍ maˉ hpu teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ tuˉ k'o daꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ hehˉ le. Saˍ maˉ hpu teˇ hpaˍ le a ciˉ daꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ hehˉ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ saˍ taˍ teˇ hpaˍ law na mehˍ le. Hk'e k'o, le chi teˇ hkui le vaꞈ kaꞈ vaꞈ a naˍ peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ le hpehꞈ jaw ve yoˬ le. โรคอหิวาต์แอฟริกา k'oˆ ve naˉ le, vaꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve ASF k'oˆ ve a naˍ le chi teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ vaꞈ naˍ beuˬ teˇ hpaˍ gaˬ jaw ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui le กรมปศุสัตว์ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui vaꞈ hu caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ faˍ leh a naˍ chi teˇ hpaˍ neˇ hui vaꞈ geh awˬ maˇ g'a geh tuˬ naˉ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ saˍ taˍ teˇ hpaˍ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ hu ve kaꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a dehꞈ keu laˇ taˍ ve le, cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ le peuˬ laˇ ve awˬ ha pa Iˉhpriˍ ha pa awˬ hk'aw lo caˇ laˇ g'awˇ a ve ceˇ. Kaꞈ sheˍ le muiˬ caˇ paˍ k'oˆ ve teˇ moˍ naˉ le vaꞈ hu hpawˇ ve muiˬ caˇ paˍ naˉ le, vaꞈ hu a ve kaꞈ sheˍ hpawˇ awˬ meh hk'a dehꞈ keu laˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ le 199,942 g'a cawˬ ve ceˇ le awˬ shehˍ hpaˇ naˉ. Hk'e k'o vaꞈ hu taˍ ve law k'o kaꞈ le hk'a peu-eˬ naˉ le 10 laˬ hkeh hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ le. Hk'e k'o, vaꞈ hu maˇ jaˇ ve chaw le mvuhˇ awˬ จังหวัดราชบุรี ลพบุรี ชัยนาท le บุรีรัมย์ leh awˬ le ปราจีนบุรี hpawˇ law ceˇ le vaꞈ hu maˇ jaˇ ve naˉ vaꞈ hu hawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ le haw kaꞈ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, vaꞈ teˇ hpaˍ chi kaꞈ le awˬ hk'a dehꞈ maˇ caˇ leh haˆ maˇ uiˍ la puiˉ ceˇ k'oˆ maˬ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le vaꞈ awˬ caˍ tuˬ ve a haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ k'oˆ maˬ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le vaꞈ shaˍ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ lehˬ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ le. K'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ le vaꞈ shaˍ kaꞈ le. Vaꞈ shaˍ kaꞈ maˇ caˇ k'o-eˬ maˇ mehˍ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ k'o, le vuiˬ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ heh tehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o, le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve maw maˇ k'oˆ le caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le awˬ hpfuhˇ taˆ tuˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve law le naˍ manˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ hui naˍ manˇ hk'a biˇ keu ve hk'aˬ nyiˇ hinˉ g'a keu jaw ve le le. Chi teˇ hkui lehˬ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ mehˍ le. Kaˇ lonˉ law k'o nyiˇ hinˉ hk'e keu htaˇ biˇ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o 1200 1300 keu a kaꞈ biˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo le teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve yoˬ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve naˉ hk'e k'o, naˍ manˇ leh awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ heuˆ la ve le awˬ lawn k'o, le kanˉ te kuiˬ โรงงาน laiˉ ceuˬ mawˇ te tawˆ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le naˍ manˇ ดีเซล teˇ hpaˍ yehˇ ve k'oˆ ma caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ naˉ hk'e k'o, naˍ manˇ ดีเซล leh awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o le awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ la ve leh le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ taˆ ve chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ ve awˬ lawn yoˬ le. Awˬ lawn k'o, naˍ manˇ chaw a lo maˇ keu k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma le. Yaꞈ k'aw juˇ k'o juˇ maˇ gaˬ le. Le naˍ manˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le naˍ manˇ แก๊สโซฮอล์ moˍ teˇ hpaˍ teˇ liˇ ve awˬ hkawꞈ chi saˍ taˇ k'awꞈ taˆ la ve yoˬ le. A lo naˍ manˇ kaꞈ taˆ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve saˍ taˇ kaꞈ a ciˉ nyi a nyi shaˍ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ chaw a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai-oˬ ve chaw teˇ hkui awˬ leuˉ k'ai-oˬ ve ceˇ k'oˆ ma maˇ awˬ ve naˉ le. A lo le, le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ lehˬ le a naˍ โควิด geh awˬ teˇ geh chehˇ k'ai-oˬ k'o naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ le a naˍ โควิด chi kaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ve a naˍ tehꞈ shawˍ k'ai tuˬ le maˇ maw ve mehˍ le. Hk'e k'o a naˍ chi kaꞈ maˇ naˍ jaˇ k'oˆ kaꞈ chaw suh chehˇ ve mehˍ le. Hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ a naˍ maˇ g'a pehˉ tuˬ hk'a dehꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ faˍ puiˉ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le, nuˇ อำเภอแม่ฟ้าหลวง hpawˇ บ้านป่า บ้านต้นม่วง k'oˆ ve ceˇ le, อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย hpawˇ le, naˆ tsuhˇ yaˇ maˇ suhˍ pfuhˇ loꞈ la leh, pfuhˇ loꞈ la ve chaw leh taˍ haˉ teˇ hpaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ bawˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh le, miˇ chaw 15 maˬ baˬ laˇ ve ceˇ, naˆ tsuhˇ pfuhˇ loꞈ la ve chaw naˉ le taˇ poˆ pfuhˇ a ve. Hk'e te leh yaˇ maˇ suhˍ k'awꞈ hpeuꞈ a nyi ve chaw teˇ laˬ ngaˇ sehˉ suhˍ hk'e pfuhˇ loꞈ la taˍ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ nuˇ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh Manˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ve pa oˬ ve naˉ le, บ้านต้นม่วง k'oˆ ve ceˇ le, อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย hpawˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ loꞈ la ve maˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le teˇ geh g'a faˍ ve yoˬ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ. Te leh kaꞈ le teˇ law kaꞈ k'awꞈ cawˬ law k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˉ k'aꞈ nyuˇ hu kuiˬ awˬ ti laiˉ kaꞈ law k'o le, awˉ k'aꞈ nyuˇ maˇ k'oˆ le, hpuiˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ la tuˬ ve naˉ le, maˇ g'a loꞈ la tuˬ ve teˇ hpaˍ naˉ le, yawˇ hui oˇ aˬ miˍ chawˆ tuˬ ve awˬ caˆ teˇ hpaˍ ca g'awˬ keu a ve cawˬ k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ le, awˬ ti chi kaꞈ mvuhˇ awˬ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา hpawˇ hpehꞈ ve law le. Chaw chi teˇ g'aˇ chaw g'aˆ hu a ve maˇ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, k'ai chaw hu a ve suhˍ ha hkeh hu a ve ceˇ. Hk'e te k'o hpuiˇ aꞈ faˍ ve te ve naˉ le, hpuiˇ maˇ g'a loꞈ la leh yawˇ g'aˆ htaꞈ maˇ g'a caˇ tuˬ yaꞈ hk'aˇ le, a lo chaw aꞈ le k'awꞈ chawˆ ve law ceˇ k'oˆ ma, a lo le chaw k'awꞈ chawˆ leh chaw kaꞈ suh law ceˇ le, a lo chi hk'e kaꞈ le hpuiˇ maˇ loꞈ la tuˬ faˍ ve te ve awˬ maˇ heˆ law ceˇ mehˍ le, chaw aꞈ k'awꞈ chawˆ leh chaw suh ve ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te k'o htawˇ kaꞈ le hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve le. Teˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ nyi ve law k'o le k'awꞈ g'aꞈ gu maˇ g'a-oˬ le, maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh gu hehˉ gu faˍ puiˉ ve leh daꞈ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ kaꞈ hui jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ le 8 naˍ riˍ htaˇ, shawˉ hpeuꞈ teˇ kaꞈ maˇ k'ai le 8 naˍ riˍ htaˇ le, ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh teˇ geh g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lawˬ hkawˇ la ve yoˬ le. Heh hk'aw k'ai leh meuˇ maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw le kaꞈ kaꞈ k'awꞈ hehˉ chehˇ leh le, awˬ yanˇ teˇ hkawehˇ naˍ riˍ leuˉ k'ai laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ maˇ baˬ laˇ leh le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o a naˍ โควิด hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ haˆ haˆ na e piˇ le ngaˬ hui jawˇmawˇ le ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le. Nawˬ hui leh awˬ yonˍ ve law k'o le ngaˬ hui ve G'uiˬsha le ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ shehˍ hpaˇ naˉ le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu yawˇ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le. Hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve htawˇ kaꞈ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la caw hk'a suhˍ le hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ teꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ ha htawꞈ tuˬ ve กล้อง AI k'oˆ ve naˉ le nawˬ hui leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ te yaꞈ ve law k'o, teˇ pawˆ teˇ awˬ ha htawꞈ leh ใบสั่ง teˇ hpaˍ le aˉ hk'aw gaˬ la ve mehˍ le, aˉ hk'aw gaˬ la ve mehˍ le. Hk'e k'o aˉ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui hpu g'a peuˬ ve mehˍ le taˍ nyuꞈ meuˇ ve htaꞈ le. Chi htaꞈ pa taw le kaˇ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ mawˬ htawꞈ g'aꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ koꞈ ca la caw teh a ve hk'a suhˍ le hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ teꞈ leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook page Hai Laˇ hu yaˇ hpawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ meuꞈ keu suhˍ piˇ laˇ ve maˇ k'oˆ le liꞈ bvuhꞈ leh hk'aw miˉ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le na bon law kawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ do kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ oˬ ceˇ le. Ceˇ haiˉ a hpeuˇ, ceˇ haiˉ a hpeuˇ mui hk'aw teˇ pawˆ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ ceˇ awˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ sehˆ g'aˇ law na chehˇ a ve yoˬ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ho kiˬ le maiˍ hpawˇ gawˬ daꞈ ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ hpawˇ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Facebook ไลฟ์สด hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. 100, 100 g'aˇ hpaˆ gaˬ la law le. Le laiˉ g'aˇ kaꞈ tuˉ awˬ ha maˇ k'oˆ le, meuꞈ keu suhˍ ehˉ teˇ hpaˍ feuꞈ taˆ laˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ pui shiˍ-oˬ le, kanˉ te jaˇ leh hk'e k'o, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le, teˇ nyi ma le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Caꞈ ve